Sajeroning ngardi karahayuan saha katreptian wewidangan, Désa Adat Petang Kabupatén Badung ngamargiang karya tawur Nawa Gempang Mapahayu Jagat. Karya tawur sané kamargiang ring Catus Pata Désa Adat Petang puniki karauhin Kadis Kebudayaan Badung Ida Bagus Anom Basma, Ketua PHDI Kabupatén Badung Gedé Rudia Adiputra, prajuru Désa Adat Petang, wiadin makudang-kudang moncoling krama irika. Manut Manggala Prawartaka Karya I Madé Sukawana, wiwilan Désa Adat Petang ngamargiang upacara tawur Nawa Gempang puniki santukan daweg riin Désa Petang naenin katibén pancabaya pamekas kawéntenan krama sané ngamuk saha kapademang wiadin kawéntenan krama sané padem sangkaning salah pati saha ngulah pati. Sangkaning punika krama pamekas prajuru désa nunas baos saha kanikain mangda ngamargiang upacara caru Nawa Gempang, mawinan jagat irika prasida rahayu sakadi jati mula. Tiosan punika, pamargin karya taler mapaiketan sareng pamargin upacara piodalan ring Pura Puseh miwah Pura Désa. Ring tanggal 11 Désémber wantah kamargiang ring Pura Puseh, saha ring Pura Désa kamargiang ring tanggal 26 Désémber warsa 2018. Pamargin karya piodalan sané jagi kamargiang, kaaptiang prasida mamargi antar labda karya sakadi pangaptiné. Mangda hubungan utaman pisan ring sajeroning Trita Karna pamekas ring pawongan sida mapaiketan saling asah saling asuh pakedék pakenyung duaning niki tawur niki mabuat pisan nyapsat mersihan sahananing reget lan mala nika mawinan kraman titiang sumuyug jagi nglaksanayang tawur kadi puniki. Kadis Kebudayaan Kabupatén Badung Ida Bagus Anom Basma maosang, anggannyané nyantenang pamargin upacara sané kamargiang ring Désa Petang puniki matiosan kawéntenané saha krama kakantenang sagilik saguluk ngamargiang karya. Dané ngaptiang mangda pamargin tawur sané kamargiang prasida dados karya sané satwika, mawinan caru Nawa Gempang prasida mamargi antar anut ring tetujon sakadi sané kaaptiang. Dané nuekang, Pemerintah Kabupatén Badung taler sampun ngetangang prabéa majeng satunggil pamargin karya, pinaka cihna uratian Pemkab majeng kelestarian adat budaya wiadin agama. Wantuan sané kamedalang Pemerintah Kabupatén Badung wantah marupa dana hibah. Meringankan beban-beban masyarakat, baik beban masyarakat yang sifatnya pribadi, perorangan, kedua yang sifatnya komunal. Beban-beban komunal, artinya mapeson-peson. Sakadi karya puniki, Bapak Bupati membantu mangda ringanan énten kénten kasihan masyarakat ring Badung puniki sampun raris karya puniki paling ten sampun sebulan nénten mrasidayang ngarah karya. Dumugi karya-karya sapuniki masyarakat sapisanan, napi wastané pemerintah niki nunas mangda nénten numbas banten sapisanan anggén melajah. Panggih titiang wau iriki nénten wénten kocap numbas, sami, napi wastan ngaryanin niki melajah serati-serati banten dué belajar. Sehingga dengan demikian ngraketen i krama niki anggén kesempatan. Mapaiketan sareng prabéa pamargin karya caru Nawa Gempang, wantah mawit saking APBDes, saha majeng karya piodalan ring Pura Puseh wiadin Pura Désa, mawit saking wantuan Pemerintah Kabupatén Badung, sané agengipun amiliar tengah rupiah. Karya tawur Nawa Gempang mapahayu jagat puniki kapuput tigang diri sulinggih Siwa, Buda miwah Bujangga. Alit Setiawan, Bali TV.